Boóut dúra duñrilam, duñri dañriyóre yián mazé ziraitó aiccí dé, yián mazé assá ziraiyúm añára. Tarfore oinno mikká tuaiyúm bói. Te ziraitó aiccí dé zaga yián kintu arek céi zaga. Onorá soón. Ibá am gas. Ziraitó aiccí dé yián kintu zaga arek céi zaga. Céi rokom view. Ei ze añára yián ziraidde, ibá Nur Alom bái. Ekul yián hál, hál yián sóra ariya, sóra yián kintu kemfor laimmé ekkuare kintu zai. Kemfo bái aññí onoráre ói hál háçer dókka video banaiyí dé, eçé fañsa faní daháiyi dé. Faní ibá kintu foriskar faní za. Kemfor hañsa bái zai, kemfor hañsara lamiyóre. Faní ibá hañsara ói zagói diriya, hál yián. Ende moris, morisor añçi tuille dé. Iín dekíle duñri decót zaito mone hoó diya. Eçé haz gorér maincé kétit. Biric guru uggúa dahá zar. Erokom zaga zirani hóla ar iye ana. Zirani hóla. Sola kuluttú harai zaigói. Fuain harai zaga foribo. Kintu aiyó nai bái. Kintu lamiyó kene? Sóna attú lama fordo hontú. Eilla zaga dekíle ene to gaa hafer. Goribe gaa uzu gáiyer. Hona aráre maribi né beça. Kettú óiye aiccí diba. Kela mai debo bóle. Ottú bobba diti dó fara zar goiya. Denda ottú bobba dito no? Hé? Bamda ottú titi. Ei son foriskar faní. Ibá kintu lame de. Eçé mas fa, ek somoi añára eçé mas saito faitam. Ebbe foriskar faní, uçé zaite zaite faní ibá kintu hañsara ói zagói. Hoile clear faní son. Zeéñtte injon ógole kemfor mazé eéñtte kintu maincé faní, eçé edde faní laito. Fanír obáb accíl. Eilla haindá mazé maccára na maitta undúra inno gat táiti añárar decór mazé. Eçé táke no bái eilla. Eilla haindá mazé maccára na gat, maitta undúra gat. Añára át golaitam, bout somoi eçé cáblat faitam. So, zagói, añára górot zaibar fotót asá ziraiyí. Ebela zaibailla bairé de, eçé tabis uggúa hoiyé añí. Ó bazi bái, har hoinó faram. Allahu marka tabis ibá ze eçé foijjé, e maincór uçánot no foribó. Eçé mura bútor ka tabis hoinó fari. Tabis uggúa hañçe háiye, tabis, tabis. Allahu marka tabis. Ibá uggúa gunsi. Ar uggúa gunsi. Ar kuñçat bái bái añçi de ar. Hé, gola gan ar kuñçat bái añçi de. Za hók, video dúr céc gorí. Assalamu alaikum.